Cristian Solinas este su presidente nuovo della Sardigna. Su senatore sardista, sa guia di una coalizione de centrodestra, ha vinto su rivale de su centrosinistra Massimo Zedda. I 70 esordator definitivo, Solinas ha colli un vantaggio che è difficile chi Zedda, resessa attacchesi chire. Solinas ha piccato su 47% de sus consensos, mentre Zedda non calcola su 33. Ma entrao in partita in bezzese Francesco De Sogus de su Movimento 5 Stelle, chi si firmao a sondichi procentu. Sosatero candidato a presidente, Paolo Maninchedda del suo partito dei Sardi, Andrea Muggia di Autodeterminazione, Mauro Pili dei Sardi Liberi, Vindice Lecis de Sinistra Sarda, chi su una barrausa su 3%. So Sardo dunque sani separausa andala de su cambiamento, fa che ne tornare a Villa de Voto su centrodestra, pustir de Chimbannor de governo de centrosinistra e de giunta Pigliaru. Solina storra che presidente a pustisi de essere stau assessore a sostrasportos in sa giunta Cappellacci e a sabin chi da sua contribuì un meda sa lega de Matteo Salvini, chi a sa prima e sia a sa regionale è diventato il primo partito della coalizione del centrodestra con l'anno che Forza Italia e Sardistasa. A pustisi desa selezione supplettiva de su collegio uninominale desa Camera desor deputaor de Casteddu, ube un mese va che tabottao pezzi su bindichi prochentu de soschindaiana dirittu pro sa selezione regionale si timia tasamatessi cosa, s'astensionismo, ma ponendo a pare esordator desa selezione regionale de su 2014, ube ata vinto su centro-sinistra che in Francesco Pigliaru, erisi in sormiglio tichentor 40 seggior desa Sardigna, bottao su chimbanta 13,70 chimbe prochentu de soschiaiana a dirittu, su 1,5 procenti in prusu rispetto a sa selezione spassata, ube invece saia bottau su chimbanta 2,2 procentu. Certo a sas politicas a bottau su 65,51 procentu e dunque si può narrare che sa midade de sardo sono stando a bottare. Un dato che a depere analizzare binchidores e bintoso che tra 3 mesi samus a depe storare andare a bottare prosas europeas chi ana aere conseguenze speri pro su governo nazionale. I 70 sono risultati definitivi un dato politico e scraru, sa derrota del Movimento 5 Stelle, che non è entrato in sa competizione prosaghia della regione che ha avuto protagonista a Cristian Solinas del centrodestra e a Massimo Zedda pro su centrosinistra. Prosor del Movimento tocca denarrere chi vitis a prima volta che curriana prosa regionale in Sardegna e chi hanno entrare in Cussizzu, ove hanno poter fare sa bardia della istituzione erga come vachiani in principio des attività de politica e soro. E fino a considerando chi in sas politicas si votava in un altro sistema elettorale e chi in sa regionale erbale temedas a forza desa listas su Movimento 5 Stelle in Sardegna in su giro de un anno ata irmesauso voto suoso. Su battoro de Martu in sas politicas ia tapicau su 42% vincendo sa concorrenza e mandando a Roma un trabellu de parlamentares. E procussi in sa regionale si settava un risultato che accussu io candesi sa presidenza coddu pro coddu che in sosaterur duor mannoso. Ma accanto parete in Sardegna è scapitata sa matessi cosa che ha morbido a livello nazionale testimoniao deso sondaggios e dai su voto desa regionales in Friuli e in Abruzzo. Saliao de governi soro, sa lega de Matteo Salvini este balanzande trettu rispetto a sos primos temposo desa naschida de su governo e dunque scommo isettammosu a biere. Crasi in Tattari in prefettura a riunire sa mesa tecnica pro definire una metodologia supra su prezzo finale de sos produttos, ligande su prezzo de su latte a s'andamento de su casu. L'ata convocata su prefetto de Tattari Giuseppe Marani, che in Sadobiu de Roma l'ana nominao commissario governativo. Dunque sa torrata a cominciare sa trattativa pro definire su nodo prurmala esorbere de sa avvertenzia su prezzo de su latte che treschida sa oia ha fatto valare sos pastores in pratta a protestare. Una protesta compartida de totusas comunidades e che ha rocrau totusa Sardigna, che medar manifestazione sube animbola su latte a terra in sos caminos è diventata su simbolo di una rebellia
mai connotta in Sardegna, come però tocca detancare la trattativa per tornare a ponere in mutus a Viliera. Sos pastores e sos associos de categoria pedini che su prezzo desulate siata a 80 centesimos al litro e non a 72, commentan decisi in sa mesa de Casteddu, a sa presenza del ministro delle politicas agricolas Gianmarco Centinaio. L'obiettivo è di arrivare a €1 al litro, propone garantire a sos pastores sa spesa de produzione e aere un balanzo giusto. Governo e regione hanno posto in campo 50 milioni di euro per comporare su caso romano virmi in sor magasinos o chi di ade per fa che cresca su prezzo dei su prodotti in sor mercato e dunque su prezzo dei su latte puro. Chindunu tiru a tempus iscadiu de Spanos a Icnos nuora bintus a 2 partidas in fila pari in su campionato regionale de promozione. Sono goresos in sa gara valida prosa e battor zoronadar de torrada na bintu in su tavolara Olbia che su punteggio de 70 chimbia 73. Estesa e 7 vinchi das in sas ultimas 8 partidas che ha permette a sa formazione allenata da Gianmario Pani di arrivare a su quarto posto. Prosuchi per tocca sa gara che in sorgaduresos giocade in su palla Don Bosco e sti stade equilibrata. Su primo tempo su la bintus squadri stranza pro 21 a deche 8, sono goresos hanno bintus su secondo che in su punteggio da deche 9 a deche 7. Sasi squadra sono andate a si pasare che in sorgaduresos in vantaggio pro 1 punto, in su terzo tempo su però e sta barraus equilibrio che in sarduasi squadra schisilana guerrada punto pro punto a cabande deche 7 a deche 7 e quando vini a 73 puntos o pari e patta su tavolare vorsi vita manianda a giocare so supplementares ma sta arribao su canestro de Spanu che ha dausa vinchida a Saicnos, come in su turno inveniente Zappadu a sa 7 e mesa sempre in su palla Don Bosco sono goreso a giocare chi in su basket Ghilarza.